eṃṃan jān lañlōñ im kanooj laurikrik. Eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan. O eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan jān lañlōñ im kanooj laurikrik. Eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan. Eḷapḷọk iọkwe raan otemjej. Eḷapḷọk iọkwe Jisōs raan otemjej. Ej naaj pād wōt epaake, inaaj pād ippān. Eḷapḷọk iọkwe raan otemjej. Eḷapḷọk iọkwe Jisōs raan otemjej. Eḷapḷọk iọkwe Jisōs raan otemjej. Ej naaj pād wōt epaake, inaaj pād ippān. Eḷapḷọk iọkwe raan otemjej. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Inaaj kōnono ilo 149 Jaam, 1 eoon. Ej kōnono āinwōt in. Koṃwin nōbar Jeova, koṃwin al ñan Jeova kōn al ekāāl, im kōn nōbar eo an ilo jar an ro reṃṃan. Amen. Leḷọk kabbokbok. Juon bar al in nōbar. Aō Anij ekajoor ejaer Rilọmọọr, ear kōṃanṃan ḷọk meto im men ko ie. Ear kōṃanṃan lañ im laḷ ko kein kajoor, ear leḷọk men wōr ñan armej bwe ren mour. Aō Anij Ear kōṃanṃan, ear leḷọk men wōr ñan armej. Eo an eo me kabwilōñlōñ ej ri kōṃanṃan, bao ko me raiboojoj jān al im kautiej etan. Ear kōṃanṃan lañ kein kajoor. Eo an eo me kabwilōñlōñ ej ri kōṃanṃan, bao ko me raiboojoj jān al im kautiej etan. Amen. Ekwe bōlen iban bōk eḷap iien bwe inaaj pinej jikin naan eo. Ak ṃokta jān aō etale jān jikin naan, bar kile rikaki rein jemed im rein tarijerā ilo kautiej. Kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn iien kein reṃṃan ej letok ñan kōj. Im Men in aikuj kab jaba wōt renaaj itok ālikin naan eo. Im ña inaaj leḷọk ñan rikaki in Jemes. Jouj im jijet. Ṃool tata Jide kōn juon tōl eṃṃan, kaṃṃoolol Anij kōn juon tōl eo jej bar eñjake an Irooj lotok kōj im kōjeraaṃṃan kōj. Kobaḷọk ippān ri-ḷap in jined wōj kōn jipañ eo an music department. Kaṃṃoolol er kōn ṃōttan eo iṃaan tata ilo iien katak Baibōḷ in ad, jekar maroñ in itok bwe jen nōbar im kautiej, kōṃṃane an leḷọk ijo eṃṃan tata ñan e ilo ad kar wūjtake Anij ilo alin kabuñ ko barāinwōt ilo alin nōbar ko ad ilo jota in. Bar juon alen, jekōṇaan bar kakāāl iọkwe eo ad ñan doon, ilo ad iọkiọkwe doon im welcome e tok doon ñan iien katak Baibōḷ in ad ilo jota in. Jeban bar bōk juon iien eḷap im aetok kwaḷọk ad wōj kile doon im kautiej doon ilo jerbal in ad Irooj. Im jekōṇaan wōnṃaanḷọk wōt ilo bar lejān in katak in ad eñ ak jọteen in rainin ijo kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im katak ippān doon im kalimjek jeje ko rekwōjarjar kōn ta eo Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane ilo raan kein āliktata. Āinwōt jet ri-jerbal ro an, ij kaṃṃoolol e bwe iien otemjeḷọk ejjab likjab jān kōj, pād wōt ippād im kōjeraaṃṃan kōj, tōl kōj ilo an lutōk kōjeraaṃṃan eo an ioon mour ko ad iien otemjeḷọk. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im share ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im bar katak ippān doon ilo jọteen in rainin. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar eo an ilo an pād ilo iien ekkatak kein im kōjeraaṃṃan būruōd ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo jabjekōn kōnono in eḷap an aorōk kōn mour in Christian eo aṃ ekāāl rainin. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jọteen in ḷọk rainin. Kōm kōṇaan kile eok im kautiej eok im honor eok bar juon alen Anij Jemem eo ej iọkwe kōm, erke kōm, lale kōm, kōjparok kōm, kōjeraaṃṃan kōm, kōājmour kōm, elōñ men ko kwō kar kōṃṃani ñan kōm im kōmij obrak kōn kaṃṃoolol kaki ilo jọteen in rainin. Jān awa ko kein ej jibboñ ñan kiiō ej jota, kōmij lo tiljek in wānōk eo aṃ Irooj. Kwō jañin oktak. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kwōj juon am Anij eban oktak. Kwōj āinwōt juon inne rainin im kwōnaaj pād ñan indeeo. Kōm pojak kiiō bwe kōmin itok im ekkatak jān jeje ko aṃ rekwōjarjar. Karijer eṃōj aikuj eok bar juon alen. Kōttāikḷọk mour eo aō im kōtḷọk bwe aṃ Jetōb en kōjerbal eō ñan kōṇaan eo aṃ Irooj. Kapit eō bar juon alen. Pād ippa ilo aō kōnono im katakin armej rein aṃ. Jetōb Kwōjarjar en kwe eo kwōj katakin kōm im jipañ kōm Irooj. Katakin bar karijerōm āinwōt kwō kar katakin ilo rainin. Ij jar barāinwōt im aje wōj būruōm bwe kōmin kōpeḷḷọke ñan eok. Im eḷaptata katakin me kōmij roñjake ilo jọteen in rainin. Ij jar im aje wōj kōm otemjeḷọk jān dik ñan rūtto ilo am naaj keroñjake ta eo Jetōb eo aṃ ekōṇaan kōnono kake ñan kōm. Koṃṃool wōt. Amen im amen. Okay, kōjeañ naaj bar wōnṃaanḷọk wōt ilo note in katak eo adeañ jān wiik eo ḷọk. Kōjeañ kar katak ippān doon jān enañin 4 de wiik in adeañ katak ippān doon kōn jabjekōn kōnono in eḷap an aorōk kōn kwe āinwōt juon ri-Christian. Ak mour in Christian eo aṃ ekāāl. Im jejeḷā ke āinwōt jet ri-jerbal ro an Anij, tepiḷ eo ejjab pād ilo an kōṇaan bwe en kọkkure mour ko ad iien otemjeḷọk. Ak ij kaṃṃoolol bwe kōjeañ ej ri-tōmak ro ewōr anjọ ippāer. Im jej etetal ilo anjọ eo an Anij ilo ad mour im jerbal ñan e āinwōt jet ri-tōmak ro. Jekōṇaan bōk iien in eṃṃan im bar karuwainene tok wōt ad jeḷā ke iien katak in adeañ ebar pād ilo live stream ilo YouTube. Im ro ṃōttad im rej subscribe ñan channel eo an eklejia im kobatok ṃōttad iien otemjeḷọk alwōji program kein ad im barāinwōt iien kwaḷọk kein im katakin kein. Ṃakūtkūt kein an eklejia in rej tune in ilo mejatoto im jekōṇaan ilo etan aolepen rein ṃōttami ilo eklejia in karuwainene tok eok jān rikaki rein, tikōn rein, board eo an eklejia in, rūtto rein aṃ im aolep ri Kristian rein ilo Ilo Revival Marshallese Full Gospel Church. Im ikōṇaan karuwainene tok aolep ro rej tune in ñan live stream in an eklejia ilo YouTube. Ke katak eo adeañ jota in rainin ej wōnṃaanḷọk wōt im continue jān ṃōn jeorḷọk kōjeañ ar kōnono kōn kapo. Im elōñ men ko jekar uñūri kōn ta eo kapo emaroñ kōṃṃane, barāinwōt jaar maroñ in subtly jet kajjitōk ko me ekkā ad kajjitōkin kōj make ilo iien eo jej bōk Jisōs bwe en ad Irooj im Ri Lọmọọr im erom juon ri Kristian. Kōn an kapo ko itok ṇae mour kein ad. Im jaar roñjake elōñ kajjitōk ko reṃṃan ilo kar ṃōn jeorḷọk, barāinwōt jaar maroñ in uwaake jet kajjitōk ko me āinwōt jab jikin kōnono in kōjeañ kōnono kake ilo wiik kein. Kōn men in, kōjeañ ej bar wōnṃaanḷọk wōt im continue ilo jota in rainin. Kiiō kōjeañ ej bōktok kiiō jebta 4 ilo katak in adeañ. Ṇa etan jebta in, Ñe Kwōnaaj Kōṃṃan Bōd im Likūt. Jet iien, āinwōt jet ri Kristian ro rekāāl ilo jerbal an Anij, jej kajjitōkin kōj ta eo jenaaj kōṃṃane ak ta eo enaaj waḷọk eḷaññe jenaaj kōṃṃan likjab im kōṃṃan bōd. Jet rej ḷōmṇak bwe ñe renaaj kōṃṃan bōd, Anij enaaj kọkkure er, joḷọk er, ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ilo katak in jenaaj itok im katak elōñ men ko ilo ad kōbwilōñḷọk ilo mour in Kristian ilo katak e ilo jota in rainin. Im men eo ṃoktata ilo lōta e ej kaalikkar ke ej ba, ta eo kwōn kōṃṃane eḷaññe kwōnaaj likjab im bōd? Ta eo kwōn kōṃṃane? Bwe kōmeḷeḷe ko adeañ ijeṇe laḷ rej wōnṃaanḷọk wōt, ej ba jerọwiwi emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn likjab. Āinwōt ad jeḷā ke kōṇaan im imminene an mour eo ṃokta ej pād ilo mour kein ad iien otemjeḷọk. Im ri kōjdat eo ejeḷā ṃōjṇọ ko ad, ejeḷā area in ṃōjṇọ eo ad, ak kaṃṃoolol Anij. Jab meḷọkḷọk bwe ej an tepil eo jerbal bwe en kōṃṃan aṃ jerọwiwi im likjab. Kōṇaan eo an tepil in bwe ilo aṃ mour in Kristian, kwōn kōṃṃan likjab im jerọwiwi. Ak kaṃṃoolol Anij, kwōj aikuj in kajjioñ in kate eok kōttōpar bwe kwōn jab kōṃṃan jerọwiwi ilo aṃ kajjitōk bwe Jisōs en jipañ eok. Iien otemjeḷọk ej jerbal. Jabdewōt iien kwōj ioon aṃ ṃōjṇọḷọk ilo mour in jetōb bwe kwōn kōṃṃane juon men ejekkar iṃaan mejān Anij, keememej Jisōs im kūr ñan e. Bwe ijoke ñe kwōnaaj ḷam jerọwiwi, meḷeḷein ñan ro me renaaj kōj eo me jenaaj baj oktak im kōṃṃan bōd. Ekwe jerọwiwi, kwōj aikuj in wōnṃaanḷọk wōt, joḷọk bōd. Kōj eo jenaaj kōṃṃan bōd, kwōj wōnṃaanḷọk wōt ilo jerọwiwi, im mour ilo jerọwiwi, ej meḷeḷein naaj liaakḷọk kōj ñan ekajet eo an Anij. Jabdewōt iien jenaaj kōṃṃan decision in, ilo iien eo jej kōṃṃan bōd im jab ukeḷọk, ak kwaḷọk likjab eo ad ñan Anij, ekwe jenaaj mour ilo jerọwiwi. Im enaaj ṇa unin bwe jen pād iuṃwin ekajet eo an Anij. Jab meḷọkḷọk bwe eṃōj an Anij lọmọọren kōj. Eṃool jenaaj kōṃṃan likjab ak jej aikuj in kwaḷọk ñan Anij likjab ko ad ñan e ilo ad jar ñan e. Kōjeañ naaj wanlaḷtak wōt im kalimjek jejjo eoon ko renaaj jipañ kōjeañ ilo ad wanlaḷtak ilo katak in. Ak nōṃba 1, ewōr jilu wāween buñtōn ne ko ekkar bwe jen bōki eḷaññe jenaaj jerọwiwi. Buñtōn ne eo ṃoktata, ṃōkaj im kwaḷọk ñan Anij kōn jerọwiwi eo aṃ. Lale kwaar kōttar. Ṃōkaj im kwaḷọk. Ñe kwōnaaj kōṃṃan bōd, ak likjab, ak jerọwiwi, ṃōkaj im kaalikkare ñan Anij. Emaroñ waanjoñak ko āinwōt in. Kwōmaroñ ba, Irooj, ikar riab. Ak Irooj, eṃōkaj aō kar illu im kōṃṃani men ko rejekkar. Ak Irooj, ikar ṃōṇe ro jet ilo aō kōnono. Ak bar jabdewōt wāween ko kwō kar kōṃṃani im rej jab eṃṃan. Ekwe kaalikkar ta eo kwō kar kōṃṃane im ejjab eṃṃan, im Anij enaaj barāinwōt jeorḷọk aṃ bōd. Buñtōn ne eo ṃoktata in, jabdewōt iien jenaaj kōṃṃan likjab ilo ad mour in Christian, jej aikuj in admit ak kwaḷọk ñan Anij. Confess Kajin pālle eo ej kōjerbal naan ṇe. Kaalikkare ñan Anij. Jen meḷọkḷọk bwe Anij ekar iọkwe David, bwe David ekar kwaḷọk ke ekar likjab im jerọwiwi, ekar ṃōkaj im kaalikkar ñan Anij. Saul ekar mour iuṃwin jerọwiwi eo, ekar bōd ṇae Anij kōn an jab kar pokake, bwe ear ṇa unin bwe en wōnṃaanḷọk wōt ilo an jerọwiwi. Saul ekar jab kōṃṃan oktak. Ak David, karijeran Anij, ekar kōṃṃan oktak. Im armej ro an Anij, jen meḷọkḷọk bwe jabdewōt iien jemaroñ kōṃṃan bōd ak kōṃṃan likjab. Ijoke, jen jab meḷọkḷọk in ṃōkaj in kaalikkar ñan Anij ijo jekar likjab ie. Oktak ṇe eo kein karuo, katak jān bōd eo kwō kar kōṃṃane. Katak. Kajin pālle eo ej ba, learn from your mistake. Katak jān bōd eo kwō kar kōṃṃane. Amen. Im keememej in kōjparok ijo ṃōjṇọ eo aṃ ej pād ie. Elōñ iien ri kōjdat eo ej target e ṃōjṇọ ko ad, āinwōt jet ri Kristian. Ejeḷā ia eo jej ṃōjṇọ ie. Elōñ iaad wōj jej itok jān kain background in mour ko ad kar ke jaar ettoḷọk jān Anij. Im ri kōjdat eo enaaj itok bwe en attack e ijo eṃōjṇọ tata ilo mour eo aṃ, bwe en kọkkure eok jān aṃ mour im jerbal āinwōt juon ri Kristian. Ak ijoke keememej ṃool in, kōjeañ ar uwaake jet kajjitōk ko me reṃṃan jān rikaki rein jemed. Im barāinwōt kaalikkar ke iien otemjeḷọk jej kōtmāne ke enaaj wōr likjab jej kōṃṃani. Ak jej jab meḷọkḷọk in kaalikkar ñan Anij. Anij ej lo men otemjej. Im Anij ejeḷā ke jeban make lọmọọren kōj. Men eo eṃṃan in, jej aikuj in keememej bwe ilo iien eo jej bōd, jeban make lọmọọren kōj. Jej aikuji Anij. Jej aikuji jeorḷọk bōd eo an. Amen. Jej aikuji tūriaṃo eo an. Okay, kein kajilu, buñtōn ṇe eo kein kajilu ej, etal im lale ilo jeje ko rekwōjarjar, kōnono kōn an naaj jeorḷọk aṃ bōd, meḷeḷein epād ilo naan in Anij. Anij ej kalliṃur ke enaaj joḷọk jān kōj aolep jab wānōk im likjab ko ad. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in 1 Jon, 1 jebta kab 9. Bok eo ṃoktata in im ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok ñan kōjeañ. Ilo 1 Jon, 1 Jon, 1 jebta kab 9 eoon. Jouj im ālōkḷọk ippa im kōjro riit ippān doon. 1 Jon, 1 jebta im 9 eoon ej ba, eḷaññe jej kwaḷọk jerọwiwi ko ad, etiljek im wānōk bwe en jeorḷọk jān kōj jerọwiwi ko im karreoik kōj jān jab wānōk otemjej. Amen. Keememej ta eo Baibōḷ ej ba. Ilo iien eo kwōnaaj kōṃṃan jirilọk im bōd ak likjab ak kōṃṃan jerọwiwi, ṃōkaj im itok im kalimjek naan in Anij. Men eo buñtōn ṇe ko jilu jekar kōnono kaki, ṃoktata, kwaḷọk ñan Anij bōd eo aṃ. Jej aikuj in detail e ta eo jekar kōṃṃane. Kwōj jab baj ba, Anij joḷọk aō bōd. Kwōj detail e ta eo kwōkar kōṃṃane. Āinwōt ad jeḷā, jabdewōt ṃaṃa im baba ro me rej iọkwe ajri eo nejin, rej kajiṃwe ajri eo nejin jān an bōd, rej kajjitōk ta eo ej aikuj kōṃṃane. Im ajri eo ej joḷọk an bōd im kaalikkar ta eo ekar bōd kake. Im kein karuo, katak jān bōd eo ad. Amen. Bwe jen jab bar āliji men im kōṃṃane. Kein karuo, kajilu, kalimjek jeje ko an Anij. Ijo ewōr kajjitōkdikdik ie. Ijo emaroñ kaenōṃṃan kōj ie. Ñe jenaaj kōṃṃan bōd, jet iien ke ri kōjdat eo ej kōṇaan bwe jen eñjake ad ajḷọk im būroṃōj ak kaṃṃoolol Anij bwe ilo jeje ko rekwōjarjar ewōr kajjitōkdikdik. Ewōr uwaak. Im Anij ej uwaake kōj ilo an kaalikkar ijin ke ñe jenaaj kwaḷọk jerọwiwi ko ad ñan e, etiljek im wānōk. Ej ba ta eoon ṇe, kōjeañ ṃōk bar kalimjek e. Ej ba naan in, eḷaññe jej kwaḷọk jerọwiwi ko ad, Etiljek im wānōk bwe en jeorḷọk jān kōj jerọwiwi ko im karreoik kōj jān jab wānōk otemjej. Wōn eo emaroñ kōṃṃane? Anij wōt emaroñ kōṃṃane. Amen. Anij ej jeorḷọk ad bōd, ej karreoik kōj ñe jej kōṃṃan likjab. Ilo ad ukeḷọk jān ta eo jaar kōṃṃane. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo katak in, keememej men in bwe ilo ad ṃōkaj in kwaḷọk jerọwiwi im ukeḷọk, enaaj kōṃṃan an eṃṃanḷọk aṃ mour. Amen. Eṃṃanḷọk aṃ mour. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt. Kōjeañ itok kiiō ñan jebta 5 ilo katak, series in katak in ak jabjek in adeañ. Kōjeañ ej kōnono kake kōn mour in Christian eo aṃ ekāāl. Jebta 5, ia eo kwōn bōk kajoor jāne kajjojo raan? Ia eo ekkar bwe juon ri Christian en bōk an kajoor jāne ilo an aikuj bwe en mour juon mour in Christian? Okay, kōjeañ ṃōk lale men eo ṃoktata, likūt ilo note ṇe aṃ, naan in Anij. Naan in Anij. Ilo aṃ riiti naan in Anij, jab meḷọkḷọk ta eo naan in Anij emaroñ kōṃṃane. Okay, Anij ej kōjerbale naan eo an bwe en kōnono ipped. Bwe ilo Baibōḷ eo wōt jej maroñ in loe im alikkar-ḷọk ankilaan ñan kōj. Jet iien jekōṇaan jeḷā. Okay, Anij ej reveal-i an kōnono ñan kōj jān Baibōḷ bok eo an. Jet iien ke jekōṇaan bwe en waḷọk ilo juon ainikien eḷap. O Anij, kwōn kōnono ñan eō. Jej kōtmāne bwe en āinwōt juon ainikien jourur. Ak Anij emaroñ kōnono ilo juon ainikien edik im emera. Ej bar kōjerbal naan eo an bwe en kōnono ñan kōj ri tōmak ro, ri Christian ro. Im eñin unin an aorōk bwe jen itok ñan naan in Anij. Eṃṃan ke? Kaṃṃoolol Irooj. Barāinwōt Baibōḷ, naan eo an Anij emaroñ in wōt kōṃanṃan ad mour im kaju būruon iṃaan mejān. Naan in Anij ej kakōṃanṃanḷọk mour ko ad. Amen. Im ej kōṃṃan bwe jen jeḷā kaju būruon Anij. Bwe jeban jeḷā kaju būruon Anij eḷaññe jej jab jeḷā riiti naan in Anij. Ñe jeban jeḷā joḷọk iien ilo naan in Anij. Im bwe en likūt kōj ilo iọkwe eo an Anij. Ilo Jud 2:20 eoon kab 21 eoon. Kōjeañ naaj roñjake ippān doon. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok Jud 1 jebta? Āinwōt adeañ jeḷā ke bok in Jud juon wōt jebta ie. Ñe kwōnaaj roñ bar Jud 20 eoon kab 21 eoon. Kōnke juon wōt eoon jebta ilowaan. Im jouj im riiti tok ñe juon eṃōj an loe. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok ñan kōjeañ eoon in? Jud 1 jebta kab 20 im 21 eoon. 20 kab 21 eoon ej ba, ak koṃ eo ro jitōnbōro, koṃwin make kalōk koṃ ioon ami tōmak, ekwōjarjar otem kwōjarjar. Koṃwin jar ilo Jetōb Kwōjarjar im kōjparok koṃ ilo iọkwe an Anij. Im koṃwin kōtmāne kōn tūriaṃokake an ad Irooj Jisōs Kraist ñan mour indeeo. Okay? Iọkwe eo an Anij. Naan in Anij ej kaalikkar iọkwe eo an ñan kōj. Im jej aikuj bwe jen koone naan in Anij bwe en eṃṃan mour in Christian eo ad im wāmourur. Okay, jej aikuj in joḷọk iien ilo naan eo. Okay, men ko kwōj aikuj in jeḷā kake ilo aṃ riiti Baibōḷ eo an Anij. Jet kein men relukkuun aorōk bwe kwōn jeḷā kake. Im eñin men ko kōjenolọki ilo jota in rainin kōj wanlaḷtak im pekkatak. Kōn aṃ juon ri Christian eo ekāāl, kwōnaaj jinoe im loe aṃ iọkwe Baibōḷ eo aṃ. Im bwe iọkwe in aṃ ñan naan eo an Anij aikuj bwe en ḷapḷọk ilo kwe aolep raan. Juon men jej aikuj bar katak ke, katak bwe jen iọkwe naan eo. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj iọkwe naan in Anij, ñe jenaaj iọkwe naan in Anij, jenaaj jeḷā kōṃṃan iien ñan naan in Anij. Armej eo ej yokwe naan in Anij ej armej eo ejeḷā joḷọk iien ilo naan eo an. Ñe jeban joḷọk ilo naan in Anij, ekwe jenaaj ṃōjṇọ. Elōñ men ko rej kadeik kōj ilo mour in, āinwōt ad jeḷā ke rainin elōñ kain social media rej waḷọk. Im ri Kristian rej poub ilo men ko an mour in. Im ejjeḷọk aer iien ilo naan in Anij. Okay? Āinwōt aō ba ñe kwōnaaj kammenene eok yokwe naan in Anij, kwōnaaj jeḷā kōṃṃan iien ñan naan in Anij. Make naan in. Keememej in kile im watōke Baibōḷ eo ke ej an Anij ñan eok. Men eo juon jej aikuj bar kile in. Keememej bwe naan in Anij ej, Baibōḷ eo ej naan eo an Anij ñan eok. Amen. Ruo, armej ñe rej yokwe doon, rej letaik doon ilo aer kwaḷọk būruon doon. Ekwe Anij ej yokwe kōj im leta eo an, leta in yokwe eo an Anij ñan kōj ej Baibōḷ bok eo an. Amen. Ri Kristian ro, ewōr jet ej tōmak en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Yokwe naan eo, kōṃṃan iien ñan naan eo. Keememej bwe kwōj aikuj in watōke Baibōḷ eo ke ej an Anij naan ñan eok. Amen. Jej aikuj in treat naan in Anij im kautiej e. Kwōj aikuj in kautiej e Baibōḷ eo im kaurōke iien otemjej. Kōṃṃan bwe en ṃōttan mour ṇe aṃ. Jejeḷā bwebwenato in Joshua, Anij ekar kōnono ñan e bwe en liñōri naan eo. Eḷaññe Joshua ekōṇaan bwe en jeraaṃṃan tōl eo an, im bwe en jeraaṃṃan ilo men ko ej kōṃṃani ñan Anij, ej aikuj in pokake naan eo, roñjake naan eo, mour kōn naan eo. Ekwe naan eo an Anij en ṃōttan mour ko ad. Elōñ iien jej likjab in kōṃṃane ak juon in kōnke jej katak ippān doon, ij tōmak Jetōb in Anij ej bar kaalikkar ñan kōj ijekein me jekar likjab in. Im ij tōmak ke ekōṇaan bwe jen roñjake, bwe jen maroñ in bar wōnṃaanḷọk wōt ilo ad mour im jerbal ñan e. Men eo jej aikuj in kōṃṃane. Jet ke rej watōk Baibōḷ eo aer ej kein karuwaan. Eṃṃan, eṃool, naan in Anij ekajoor, emaroñ karuwaan eok, lale eok, ak rej likūti āinwōt kein kalooj ilo an kapijuknen ko aer. Rej jab bōktok bōktak ippāer. Naan eo ejjab ṃōttan mour ko aer. Ekwe juon ri Kristian eo ewāmourur enaaj juon eo ej kautiej naan in Anij. Kaurōke naan in Anij. Ñe jej kōnono kōn kautiej naan in Anij ke, jej kōnono kōn juon eo ej mour kōn katak ko an naan in Anij. Jeje ko rekwōjarjar. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt ad ba ke jen kōṃṃan bwe en ṃōttan mour ko ad. Ekwe Baibōḷ ej aikuj bwe kwōn pokake iien otemjeḷọk ilo aṃ mour in ri Kristian. Men eo kein kajilu kwōj aikuj in kōṃṃane ej jab meḷọkḷọk in pokake naan in Anij. Amen. Pokake eṃṃan jān jar. Pokake eṃṃan jān katok. Pokake naan in Anij eṃṃan jān aṃ bōk kuṇaaṃ ilo an eklejia. Kwōj aikuj jeḷā pokake naan in Anij. Men eo naan in Anij ej ba, kwōj jen pokake. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Pokake Baibōḷ eo enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraaṃṃan. Bar ta? Pokake Baibōḷ eo an enaaj kōṃṃan aṃ eddekḷọk ilo Jetōb. Kein kajilu, pokake enaaj kōṃṃan bwe mour in Kristian eo aṃ en eṃṃan, wāmourur im ḷapḷọk, eḷaptata ebōl an romaakḷọk iṃaan mejān ro rej jañin jeḷā kōn Anij. Amen. Baibōḷ eo. Im pokake Baibōḷ eo elukkuun aorōk ñan kōjeañ ri Kristian. Jej aikuj in roñjake Baibōḷ eo ñe kwōj riiti, kwōj pokake. Ilo leta B, kōjeañ ar pād ilo leta A, ak kiiō kōjeañ tok kiiō ñan leta B, iuṃwin jebta 5 ilo katak in. Ewi wāween aṃ riiti Baibōḷ eo? Ewi wāween aṃ maroñ in riiti Baibōḷ eo? Ekwe jet kein, imaroñ in ba jet kein wāween ko me kwōmaroñ in kōjerbali im enaaj jipañ eok ilo aṃ mour juon mour in Kristian. Ilo aṃ riiti Baibōḷ eo. Men eo kein kajuon, juon iien Juon iien wāween ko reṃṃan, ak juon iaan wāween ko reṃṃan ñan ejaake juon immineneḷọk ilo aṃ riit Baibōḷ eo ej jar ṃokta im kajjitōk bwe en kōnono ñan eok jān naan ko kwōnaaj riiti im roñjaki jān naan eo an. Okay. Ṃokta jān aṃ riit, jar. Ikar roñjake juon ṃōtta ri tōmak ilo eklejia juon adeañ ilo kar raelep im kōn naan eo an in ej ba, ña ij bwilōñ bwe jejeḷā jar kōn ṃōñā ko kijed ṃokta jān ad ṃōñā ilo kanniōk. Ak etke jej jab bar jar kōn ṃōñā eo kijed ilo Jetōb ṃokta jān ad kañe? Im ej ṃool, jemaroñ in jar bwe jet iien ke jej ḷōmṇak naan ko an Anij relukkuun jemaroñ meḷeḷe im jemaroñ mastery ak jeban. Eñin unin ad aikuj in jar ṃoktata im kajjitōk bwe Anij en kōnono ñan kōj. Kōtḷọk bwe men eo ej pojak in kōnono kake kwōn meḷeḷe kake. Eñin unin an jet rej riiti naan in Anij im kalimjeke eoon ko ak rejjab deḷọñ ilo mour ko aer. Rej riiti im bar riiti ak rejjab deḷọñ ilo būrueir. Juon iaan men ko jej aikuj kamminene kōj ke jar ṃoktata. Ilo aṃ pojak bwe kwōn riiti Baibōḷ eo, kōjenolọk jidik iien. Kajjitōk bwe Anij en kōnono ñan eok ilo aṃ pojak in jān naan in an. Kein karuo, riiti alen im bar alen eoon ko kwōj riiti ilo juon iien. Jemaroñ in ba memorize eoon. Jet iaan practical ko me eaorōk ilo mour an juon ri Kristian bwe en jeḷā riiti Baibōḷ ej kamminene e memorize eoon. Kwōj jab riiti wōt naan eo ak riiti alen im bar alen. Ṃae iien elukkuun in deḷọñ ilo būruōṃ bwe kwōn maroñ in kilōke in kōnono jāne. Eo jet kein wāween relukkuun eṃṃan. Kakilōklōke eoon ko Anij ej kōjerbale bwe en kōnono ñan eok ilo juon raan. Im jab meḷọkḷọk bwe naan in Anij ej ñan eok aolep raan. Aolep raan ewōr naan jān Anij ñan eok. Jet iien ke jej jab roñjake kōnke jeṃad ilo men ko jet im jemeḷọkḷọk in kepaake naan eo an. Anij ej kōnono jān naan eo an im ñe jekōṇaan roñjake jāne kajjojo raan, ri Kristian ro jej aikuj in jeḷā itok ñan naan eo. Kajjitōk bwe en kōnono ñan kōj. Okay. Kajjioñ in riiti alen im bar alen. Kakilōklōk eok kajjojo raan. Kein kajilu, kajjioñ in jeje ilo note eoon eo ej kōnono ñan eok ilo tōre eo kwōj pād im liñōr. Im jet iien ke Anij emaroñ kōṃṃane men in ñan kōj. Ilo iien eo kwōj riiti eoon eo, elōñ men kwōj lo an Anij kwaḷọki ñan eok. Jet men ko rettino ko me ejjeḷọk kōḷmānḷọkjeṇ an armej remaroñ meḷeḷe kake ak Jetōb ej katakin eok im jipañ eok ilo tōre eo kwōj riiti. Juon iaan wāween ko reṃṃan kamminene eok kake, kōjenolọk juon note. Im ñe Anij enaaj kōjerbal eoon eo im kōnono ñan eok, ṃōkaj im jeiki ta ko ej ba. Im kwōnaaj lo an aṃ lukkuun jeḷā eḷapḷọk epaakeḷọk Anij im jeḷā roñjake ainikien Anij jān aṃ kamminene eok men kein. Okay? Ej aikuj bwe en wōr juon note bwe kwōn pojak ilo iien eo kwōj riit Baibōḷ, en wōr bar juon aṃ note. Im ilo iien eo kwōj riiti eoon ko, Anij ej kōnono, ṃōkaj im jeje ta ko Anij ej ba im reveal e ñan kwe. Kein kāmen, jar ālikin an kōnono ñan eok jān eoon eo kwōj riiti im kaalikkar ilo jar eo aṃ ke kwōnaaj pokake im roñjake an kar kōnono kake ñan eok jān eoon eo. Juon iaan waanjoñak ko reṃṃan ke ej mour eo an Samuel, jejeḷā. Ke Anij ekar kūr ñan Samuel, Samuel ekar ba, kwōn kōnono bwe karijeraṃ ej roñjake. Im juon iaan wāween ko reṃṃan ke kamminene kōj ilo ad jar, ñe jej jar, jen ba en kōnono bwe jenaaj pokake. Kwōj ba, Irooj kōnono bwe karijeraṃ ej roñjake im inaaj pokake ta eo kwōj ba. Amen. Kein kāmen, kajjioñ in kōjerbale ak jerbale ak kōṃṃane ta eo eṃōj an jiroñ eok jān eoon ko jān Baibōḷ eo aṃ. Kajjioñ in kōṃṃane. Men eo naan in Anij ej ba, bwe kwōn kōṃṃane kōn aolepen būruō. Kein kajiljino, share ippān juon eo kwōj kile ke Anij ekar likūt ilo būruōṃ bwe kwōn jipañ juon eo ej pād ilo aikuj ilo Jetōb im ej aikuj in roñ jān Anij. Jet iien ke kwaḷọk riiti eoon eo, kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk tokjān, ak emaroñ wōr juon ilo an raan eo kwōj ioone, kwōmaroñ in kakajoor e kōn eoon eo kwō kar riiti. Im eñin unin ad ba jej aikuji naan eo. Kōnke Anij emaroñ kōjerbal kōj, jet iien ke jej ba Irooj kōjerbal eō, ak jeḷak jab bōk iien ilo jar im ilo naan eo, ekōṃṃan bwe en ejjeḷọk jabdewōt men jemaroñ kōṃṃane. Kwōlo armej ro rej joḷọk iien ilo naan eo im riit, ri Kristian ro, epidodo aer kōṃṃan ta eo Anij ekōṇaan. Bwe kōnke remaroñ in kile bwe rekar riit, rekar jar. Im jej aikuj jar, jej aikuj riit bwe jen maroñ in share ñan ro rej ṃōjṇọ. Emaroñ lōñ ro reṃōjṇọ ilo Jetōb, ṃōttaṃ ilo nukun tōmak. Im eoon eo kwō kar riiti ilo raan eo emaroñ kakajoor e. Ak bōlen eoon eo kwō kar riiti ilo raan eo, ewōr juon epojak in bōk mour eo an. Ak ilo an ioon eok, kwōj keememej eoon eo kwō kar riiti im kwōj jino aṃ witness ñan e. Ak emaroñ juon eo ej nañinmej im ej aikuj jipañ. Jān eoon eo kwō kar riiti, kwōj kakajoor e ke Anij emaroñ kōjmour. Aolepen men kein rej jerbal. Im jen kajjioñ bwe jen share ta eo jekar roñjake jān Anij. Kein kajiljilimjuon, kajjioñ in karōke im kōjenolọke juon iien ilo juon raan bwe en lōñ aṃ iien in riiti Baibōḷ eo aṃ aolep raan. Jet rej bōk iien eṃṃan ilo jimmarok kōnke ejjab poub im ej juon iien eo jinoin tata ilo juon raan. Āinwōt ad wōj jeḷā, kōjenolọk juon iien ilo juon raan. Emaroñ jab aolepen raan eo kwōj riit. Ak kwōlo kwōnaaj jidik kōn jidik, kwōnaaj jeḷā eḷapḷọk. Im enaaj ḷapḷọk aṃ kōṃṃan iien bwe kōnke kwō kar ijjino jān men eo edik. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe buñtōn ne kein ak wāween kein jemaroñ in kōjerbale ilo ad riiti naan in Anij. Ekwe kein kōralitōk, kōjeañ ej wanlaḷtak wōt. Joḷọk bōd, ilo leta C kōjeañ pād ie. Ikijjien jar, ilo jar. Ekōjkan aṃ jar ilo aṃ juon ri Kristian? Ekwe jar ej kōnono ñan Anij, im Anij ej bar kōnono ñan eok. Jemaroñ in ba ej ruo line in communication. Kwō jab bar jar wōt, ak kwaikuj ṇa jikin Anij bwe en kōnono. Jet iien ke jeṃōkaj jar, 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 jar im amen. Ak jej aikuj kōtḷọk iien bwe Anij en bar kōnono ñan kōj. Ij kōnono kōn personal iien prayer ko aṃ, iien jar ko aṃ kwōj make iaṃ. Ak emaroñ bar ilo iien jar ko jej ippān doon. Jet iien jej ṃōkaj. Ak jej aikuj kōtḷọk iien bwe Anij en bar kōnono. Jar ej kaalikkar ñan Anij men ko ilowaan būruōṃ, ilo wāween eo aṃ. Ejjab kōn aorōkin aetokin wāween aṃ jar, ak kōn an kadu, ak kōn an ḷap ainikien aṃ jar, ak bōlen edik, ak ijo elōñ armej ie, ak ijo kwōj make iaṃ im jar ie. Aorōk eo de in, kwōj aikuj in jar. Kwōj aikuj in jar. Amen, ri Kristian ro? Bar juon alen, Anij ejjab pukot aetokin jar eo aṃ, kaduin jar eo aṃ, kwaḷapin jar eo aṃ, ak dik ainikien aṃ jar, ak bōlen ijo kwōj jar ie, jikin eo kwōj jar ie, ejjab aorōk eo in. Aorōk eo in ke ñe kwōj jar. Im aolep ri Kristian rej aikuj jar. Slogan eo an ri Jaina ro, ri tōmak ro, ri Kristian ro ilo Jaina, eḷap jar, eḷap kajoor. Edik jar, edik kajoor. Im jej jab bwilōñ etke ñe ej dik kajoor, kōnke jej jab jar. Im jar ke eḷap an aorōk. Bar juon alen, ej line in communication eo an juon ri tōmak ak juon ri Kristian ñan Anij. Im eḷaññe jekōṇaan kōnono ippān Anij, jar. JAR, jar. Jar aolep raan. Eṃṃan definition eo an Juon kar campus boy. Jar. JAR, jar aolep raan. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij, jar ko ad rej aikuj in center im pedped ioon Kraist ad Ri-lọmọọr. Jab meḷọkḷọk bwe kwōj jar, aolep iien include Kraist ilo jar eo aṃ. Kwōn jar ilo etan Jisōs ñan aiboojoj eo an, im kōn tōmak ilo naan eo an, im ñan an kautiej e ilo jar eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij bwe jejeḷā kilen jar. Eklejia in, aolep ri tōmak rein, jejjab meḷọkḷọk ke Jisōs ej center ilo jar ko ad iien otemjeḷọk. Ilo bok in Jon 16 jebta kab 23 im 24. Ña ij kajjitōk bwe jed im jatid Legion en wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok eoon in. Jen jouj im riiti tok eoon in. Gospel John 16 jebta, 26 kab 24 eoon. Jouj im unmute im eḷap ainikieṃ bwe en eṃṃan aṃ wōj roñjake. Ṃool tata. Ña eṃṃan. Gospel John 16, 23 ñan 24. Ilo raan eo enaaj ejjeḷọk ami kajjitōk ippa. Eṃool, eṃool ij ba ñan koṃ, eḷaññe koṃ naaj kajjitōk ippān Jema, enaaj lewōj ñan koṃ ilo eta. 24 eba, koṃ jāmin kajjitōk jabdewōt. Koṃ jañin kajjitōk jabdewōt ilo eta. Koṃwin kajjitōk im koṃ naaj bōk, bwe ami lañlōñ en obrak. Koṃṃool tata. Jej lo ijin ke Jisōs ej ba jar ilo eta, āinwōt ad ba ke jar ko ad ren center ioon Kraist ad Ri-lọmọọr. Im Anij ej uwaak kōj ñe jej center e jar eo ad, ak jej include Kraist ilo ad jar, jej claim e etan Jisōs ilo jar ko ad. Etōprak. Iien otemjeḷọk jej kōjerbal etan Jisōs ilo ad jar. Ak jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ej ba Jema enaaj roñjake. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wōnlaḷ waj wōt. Jet men ko kwōj aikuj bwe kwōn meḷeḷe kake ikijjien men in jar. Jet kein bar men reṃwilaḷḷọk kōjeañ naaj bar turi. Nōṃba 1, jej aikuj juon jikin im juon iien ejenoḷọk ñan ad maroñ in jar kajjojo raan. Jisōs ekar kōjerbal naan in. Ñe kwōj jar, pukot juon jikin, ittino im kōjenoḷọk eok im jar. Im kajjojo ri Kristian ke rej aikuj in jeḷā kōjenoḷọk juon jikin kab juon iien kajjojo raan bwe ren jar. Ñe kwōnaaj kōṃṃane wāween in, kwōnaaj effective aṃ jar ilo jerbal eo an Anij. Mour in jar eo aṃ enaaj kajoor. Amen. Kamminene ke kwōnaaj loe. Jab baj roñjake ta eo rikaki in aṃ ej ba, ak kamminene eok kake. Kwōnaaj jar eṃṃan, kwōnaaj lo aṃ jar eṃṃan kake. Bar juon alen, jej aikuj juon jikin, juon iien ejenoḷọk ñan ad maroñ in jar kajjojo raan. Okay, at least juon iien ilowaan raan ko kwōj aikuj maroñ in kōnono ñan e, ñan Anij ilo jar. Kein karuo, laajrake unin jar ko aṃ. Men ko kwōj kōṇaan kōnono kake ilo aṃ jar ñan Anij. Ilo aṃ jar kake juon ilọk juon, ekkar ñan laajrak eo kwōj kōpooje. Bar juon in wāween eṃṃan jej kamminene kōj ilo jar. Ñe kwōj itok im jar ke, kwōmaroñ bōktok juon aṃ note, eṃōj aṃ laajrake ta ko kwōpojak in jar kake. Im ilo aṃ itok kōn note eo aṃ iṃaan mejān Anij, kwōj kiiō jino im jar. Jino laajrake jar eo aṃ. Kōnono ñan Anij. Ñe kwōnaaj jeḷā kōṃṃane wāween kein, enaaj jipañ mour in jar eo aṃ. Jouj im lōke ta kein ij ba, ij tōmak ke enaaj jipañ koṃeañ, enaaj jipañ kōjeañ ilo adeañ mour im jerbal ñan Anij. Im tokālik kwōj jeake make juon iaan men ko kwōj jab jar wōt, ak ej ba, im tokālik kwōj jeak make unin jar ko kwōj loe ke eṃōj an Anij uwaak eok kaki. Ekwe, jet rej date iien eo Anij ej, likūt ilo date, calendar, iien eo Anij ej kwaḷọk an aiboojoj im lo an uwaak jar ko aer. Juon iaan wāween ko reṃṃan kein. Kwō jar kake aikuj eo me eṃōj aṃ laajrake, kiiō kajjojo raan kwōn lale. Ñe Anij enaaj uwaak eok ilo jar eo, unin jar ko aṃ, kiiō kwōn make date eo ekar uwaake. Enaaj jet kein wāween kwōjeḷā bwini men in jouj ko an Anij ñan eok kōn an kar uwaak jar eo aṃ. Amen, armej ro an Anij. Ri Kristian ro, itok kōn note, eṃōj aṃ kōllaajraki ta ko kwōpojak in jar kaki, ilo iien eo eṃōj aṃ kōjenolọki, ilo raan eo eṃōj aṃ kōjenolọki. Ekwe, kab jikin eo kwōj kōpooji bwe kwōn jar ie. Jet rej kōṃṃane ilowaan closet ko aer. Juon jikin rej kōjenolọke bwe ren jab, jet rej kōṃṃane ilowaan room ko aer im kajjitōk bwe baaṃle en jab interrupt er ilo iien jar. Bwe kōnke aorōk bwe jen bar jar ippān make ñan Anij. Jej ṇa etan jar in personal prayer. Juon ad, juon iien ejenolọk ad ippān Anij. Ij jab kōnono kōn aṃ jarḷọk ippān ri tōmak ro. Ij jab kōnono kōn aṃ ilọk ñan ṃōn jar im jar ippān ri Kristian ro ṃōttan. Ij kōnono kōn juon iien aṃ ejenolọk ippān Anij eo ej iọkwe eok im ekōṇaan kōnono im bwebwenato im jeṃdoon ippaṃ. Ekwe, ij kōnono kōn men in. Laajrake tok unin jar ko aṃ. Kein kajilu, jar ekkar ñan ta eo kwōj loe ke ej in line ilo naan eo an Anij. Jet iien ke jemaroñ, jej ḷōmṇak aolep men remaroñ, jemaroñ jar. Anij ej ba ke jet iien jar ko ad rejjab uwaak kōnke kajjitōk ko ad rejjab ekkar. Meḷeḷein rejjab in line ñan naan in Anij. Ñe kwōj jar ke, lale unin jar eo aṃ ekkar ke, in line ke ilo naan in Anij. Āinwōt in kōṃṃane juon waanjoñak. Juon eṃṃaan ekar iọkwe ta eo rikaki eo an ekōn kōṃṃane. Rikaki eo an ekar juon ri jar. Jabdewōt iien rikaki eo an ej jar ke elōñ men ej waḷọk. Ekajoor. Juon iien eṃṃaan in ekar ilọk ñan ilo juon iaan jikin eddep waini ko an. Im jar eo an bwe en ḷak doon, eṃōkaj an doon. En irujot an doon im tōprak waini ko an. Ak ej amen im jino doon, ejjeḷọk men ekar waḷọk. Ekwe jet iien ke jar ko ad rejjab ekkar. Ak jej kōnono kōn likūt jar ko aṃ ren ekkar im in line ñan jeje ko rekwōjarjar. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ij tōmak koṃij meḷeḷe ta in ij kōnono kake. Jet iien kwōj aikuj in bar claim i kalliṃur ko an ilo aṃ jar ñan e. Āinwōt aō ba, juon iaan men ko rekkar ilo ankilaan ke, Anij ekōṇaan kemour eok jān nañinmej eo. Im ñe kwōj jar, claim i kōjañmour an Anij. Amen. Anij ekōṇaan bar kōtḷọk ro ilo family eo aṃ im kwōj iọkwe er im rej pād ilo lokjak an ri nana eo. Ej ankilaan bwe kwōn jar kōn er, aet, claim er. Ke jar im kajjitōk bwe Anij en jipañ lọmọọren er bwe ren jab jeḷā ta eo rej kōṃṃane. Aet, men kein rej ankilaan Irooj. Elōñ men ko kwōmaroñ katke Baibōḷ im lo ke rej ankilaan. Jino im claim i. Keememej Anij eo aṃ ke kwōj kōtmāne an uwaak jar eo aṃ ekkar ñan kalliṃur ko an jān ta eo naan eo an ej ba. Ekwe, jen bar riiti ippān doon ilo 1 Jon 5 jebta, 14 eoon kab 14 kab 15 eoon. Amen. Eṃṃan eoon in. Inaaj kajjitōk ippān juon iadwōj bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ñe jemaroñ kajjitōk ippān leḷḷap in jinedwōj, Tọọrte, ñe eṃṃan aṃ roñjake, kwōmaroñ ke riiti tok 1 Jon 5 jebta, 14 im 15 eoon. Kōjeañ en roñjake. Koṃṃool kaki. Inaaj riiti 1 Jon 5 jebta, 14 kab 15 eoon. Ej kōnono āinwōt in, im eñin peran eo ippād ñan e, bwe eḷaññe jej kajjitōk ippān kōn jabdewōt men eo ekkar ñan ankilaan, ej roñjake kōj. Im eḷaññe jej jeḷā bwe ej roñjake kōj kōn jabdewōt ad kajjitōk ippān, innām jej jeḷā bwe rej ippād men in kajjitōk ko jaar kajjitōk ippān kaki. Koṃṃool tata. Rej ippād men ko jekar kajjitōk kake ilo jar. Jar tok ko, jar aikuj ko rekkar ñan ankilaan. Rekkar ñan pepe eo an ad. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Im jej aikuj jar bwe Anij en jipañ kōj ilo men ko jej aikuji. Elōñ men jej aikuji. Elōñ men jej aikuji. Im jej aikuj in bōki ilo jar. Im kaṃṃoolol Anij kōn eoon kein bwe rej jipañ kōj kwaḷọk pepe eo an Anij, ta eo ekōṇaan, ñe jej jar. Im ñe kwōj jar, kwōjeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Im eñin unin katak in ad. Nōṃba 4, ilo aṃ jar keememej in kaalikkar likjab eo aṃ eḷaññe ekar wōr aṃ likjab im kwōj kile epād ilo būruōṃ bwe kwōn bar kajjitōk ippān jeorḷọk bōd eo an. Lale kwaar looje jabdewōt men ak jabdewōt bōd ak likjab jān Anij. Bwe ekkar ñan Jabōn Kōnnaan 28 jebta, 13 eoon. Juon iaan men ko jej aikuj in bar kōṃṃane ilo ad jar, ñe ej wōr ad likjab, jen bar ba ñan Anij. Kwaḷọk ta eo. Im Anij ej roñjake. Etūriaṃo. Baibōḷ ej ba, eruṃwij an illu, eobrak kōn tūriaṃo. Amen. Ak juon emaroñ ke riiti tok ñan kōjeañ, ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā in rikaki juon jined eñ. Kōrā in rikaki Loren, ñe kwōmaroñ riiti tok Jabōn Kōnnaan 28 jebta kab 13 eoon. Koṃṃool rikaki, 28 Jabōn Kōnnaan im 13. Ej ba, eḷaññe kwōj kwōnaaj ṇo jerọwiwi ko aṃ, kwōjāmin jeraaṃṃan. Eḷaññe kwōj kwaḷọki im oktak jāne, innām Anij enaaj tūriaṃo kake eok. Amen. Kwaḷọki, ekwe, jej kwaḷọki ilo jar. Ñe jenaaj looje, jeban jeraaṃṃan. Āinwōt Saul ekar jab jeraaṃṃan. Juon iaan men ko ekar kōṃṃan bwe Saul en luuj ilo tariṇae, im en jerwaane mour eo an, kab likao eo nejin, ej iọkwe, kab ri tariṇae ro an, ej kōn men in. Ekar nooj jerọwiwi eo an. Im ñe jej itok im jar ke, ñe ekar wōr ad likjab, men jāne ilo jar eo aṃ. Amen. Jej jab kōwāān. Eo, koṃ keememej juon parable Jisōs ekar kōjerbale kōn ruo eṃṃaan rekar ilọk ñan jikin jar. Juon Farisi kab juon ri jerọwiwi. Farisi eo ekar ejjeḷọk im jar ñan Anij im kaṃṃoolole kōn men otemjej im ekar jino im kautiej e jān ri jerọwiwi eo. Im naan in jar ko an ear ba, ij kaṃṃoolol bwe ña ij jab āinwōt ri jerọwiwi. Ña ij ṃōttan joñoul, ij bōk kuṇaō, elōñ men ko reṃṃan ij kōṃṃani. Ekar kajjioñ in tōpḷatake im koweeppāne iṃaan mejān Anij ilo an jar. Ejja ilo wōt an jar, ri jerọwiwi eo ekar būroṃōj kōn naan in jar ko ekar roñjake. Im ekar jino im ejjed, ekar jab ejjed bōran bwe ekar būroṃōj, ekar jino im jar im kajjitōk bwe Anij en joñak an bōd āinwōt juon ri jerọwiwi. Im Jisōs ekar ba naan kein, koṃij ḷōmṇak wōn eo Anij ekar uwaak jar eo an? Rekar kaalikkar ke ri jerọwiwi eo. Im ñe jej itok ñan Anij ke, jen jeḷā kwaḷọk likjab ko ad. Irooj, ikar likjab. Rainin, ewōr juon men ij kajjitōk bwe kwōn joḷọk aō bōd. Men jāne ilo jar eo aṃ. Im āinwōt an Baibōḷ in ba, kōjeañ ar riiti jān kōrā in rikaki jined kaalikkar ke Jabōn Kōnnaan, armej eo ej nooj jerọwiwi ko an eban jeraaṃṃan. Armej eo ej kwaḷọke, enaaj lo tūriaṃo jān Anij. Amen. Im kaṃṃoolol Anij, men eo jej aikuj in. Jet iien ke Baibōḷ ej ba, Anij ej ba jar ko ami ij jab roñjaki kōnke ewōr jerọwiwi. Im ñe ejjeḷọk men ej waḷọk ilo jar eo aṃ, bar jeake ia eo kwōlikjab ie. Im ij tōmak ke juon iaan wūn ko jej likjab ilo uwaak jān Anij ñe jej jar, im ebōk ie alen im bōralen ad jar. Ej kōnke emaroñ wōr men kein ippād. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ewōr waak, āinwōt aō ba, jabdewōt iien jej itok ñan naan in Anij, naan in Anij ej kwaḷọk iaḷ eo ejiṃwe bwe jen kōṃṃane. Im ñe jej bar jar, jeppeḷọk in include e ñe enaaj wōr ilo raan eo ekar wōr aṃ likjab. Ṃōkaj im ba, kwaḷọk ñan Anij. Kōjeañ ej itok ñan ṃōttan eo āliktata ilo katak in, jab ilo katak in ak ilo jọteen in. 5 page ikar kajjioñ bwe en eṃṃan. Āinwōt ad jeḷā ke awa kaṇe adeañ rej jab ḷak. Ṃōttan wōt jejjo aō minit. Im kōjeañ ej bōjrak. Kōjeañ ej bōjrak ilo page in āliktata. Nōṃba 6, kappukot waak in jar eo aṃ ālikin aṃ jar. Tōmak ej kōtmāne juon waak in Anij, waak jān Anij, in an maroñ in kōṃṃane men eo me e wōt emaroñ in kōṃṃane. Kajjojo raan, lale wōt an Anij naaj waak jar eo aṃ. Ej aikuj bwe jen bar pukot waak ilo iien jar eo. Kein kajiljilimjuon, jab kajjioñ bwe kwōn jar āinwōt an bar juon jar. Elōñ alen jej likjab kōn an kapeek bar wāween an jet jar. Jej roñjake aer jar im jej kōjerbale jar ko aer. Ak jab meḷọkḷọk men in ke Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn bar kapeek tok juon naan an bar jet. Ekōṇaan roñ jān eok kōnke ej iọkwe eok ilo wāween eo aṃ. Kwōjjab aikuj bwe kwōn wejepdik. Naan ko ilo jar eo aṃ rejjab aikuj bwe ren naan killep ak tōm ṃwilaḷ. Rejjab. Rej aikuj itok jān būruōṃ. Ij tōmak ke Anij ej ubūruon ñe ej roñ jān eok ilo wāween eo aṃ im jab wāween an ro jet. Amen. Ñe kwōj jar ke, jar ilo wāween eo aṃ. Ewōr jet iien ke ij lale jej lo ilo elōñ eklejia rej kajjioñ in kōṃṃane ilo aer kapeek bar jar an ro jet. Jet iien ke reḷak kōṃṃane ke ekọkkure aō jar. In baj āinwōt in, kōṃṃan juon waanjoñak. Elōñ rej jab kwōḷap ilo aer kōnono im bwebwenato. Ak reḷak jar, rekwōḷap ilo aer jar. Anij ejjab jarroñroñ, kab āinwōt aō ba, Anij ejjab kōṇaan bwe kwōn āinwōt bar ro jet. Ejjab kōnke ro jet rej laṃōj ilo aer jar, kwōj bar kōṃṃane. Kwōj kajjioñ in kapeek juon men eo me ejjab itok jān būruōṃ. Im Anij ke ekōṇaan jān būruōṃ. Āinwōt an ba armej rein rej nōbar eō jān tier wōt, ak būrueir ejjab itok jān. Im armej ro an Anij, ri Kristian ro, ñe kwōj jar, jar ilo wāween. Ñe kwō juon armej eo ejjab kwōḷap ilo aṃ bwebwenato, āinwōt aṃ bar bwebwenato ippān kōrā ro ṃōttaṃ ilo an eklejia in, ak CA ro ṃōttaṃ, ak eṃṃaan ro ṃōttaṃ, ekwe en bar āindein aṃ jar. Ejjab aikuj bwe en āinwōt ro jet. Jab meḷọkḷọk men in. Jab anek wāween jar eo an bar juon. Ejjeḷọk kajjitōk ke Anij ekōṇaan roñ aṃ jar ilo wāween eo kwōmaroñe, āinwōt wāween eo aṃ bar kōnono ñan ro jet. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kein 8 kōṇaan dik iien kein adeañ. Kaṃṃoolol Irooj. Katak kilen jar kake ro jet. Bar juon in wāween. Jeḷā jar kōn ro jet. Keememej ro jet. Jar kōn ro nukuṃ kwōj iọkwe er. Ro ṃōttaṃ rej jañin bōk lọmọọr. Ak jar kōn rikaki eo aṃ. Ak kōn eklejia eo aṃ. Kōn baaṃle eo aṃ. Men kein relukkuun eṃṃan. Kōnke kwōj juon ri Kristian kwōj aikuj in kotak kiiō men kein bwe kwōn maroñ in kotak aolep ro jet ilo jar eo aṃ. Bōk aolep men ñan Anij ilo jar. Juon in wāween. Kab men in kōj ilo jar ke, jar kōn ro jet. Jar kōn aolep. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Nōṃba 9, jen kar kōmeḷeḷeḷọk ak jenaaj bōk iien bwe ekadu iien. Ñe eṃōj aṃ jar kōn juon men, tōmak im lōke ke Anij ej roñjake ad kar jar. Kōnke ilo John Gospel 14 jebta kab 13 eoon. Imaroñ kajjitōk ippān naan eṃṃan, kōrā in rikaki in karijerā bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Lin, jouj im riiti tok. John 14 jebta kab 13 eoon. Ej ba, im inaaj kōṃṃane jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo eta, bwe aiboojoj eo an Jema en waḷọk kōn Nejin. Eḷaññe koṃij kajjitōk kōn jabdewōt ilo eta, inaaj kōṃṃane. Koṃṃool tata. Kajjitōk jabdewōt ilo etan Irooj. Tōmak ke Anij enaaj kōṃṃane. Jar eo aṃ, Anij ej eṃṃakūt ilo aṃ jar ñan e. Im āliktata, ilo kōmeḷeḷe kein adeañ jọteen in rainin, ikōṇaan bar ba ijin ke kaṃṃoolol im nōbar eo aṃ rej bar aikuj in ṃōttan jar eo aṃ. Im kwōj jab aikuj in meḷọkḷọk bwe men eo eṃōj an Anij ba enaaj kōṃṃane ilo jar eo aṃ, ejjeḷọk men enaaj ukōte. Ejjeḷọk men enaaj ukōte. Āinwōt an ba ilo bok in Pilipai, 4 jebta kab 6 eoon ñan 8 eoon. Eṃṃan eoon kein, im jej bar loe ilo naan in Irooj ej kaalikkare ñan kōj. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Priscilla bwe en riiti tok Pilipai 4 jebta, 8 im 9. Im eoon ṇe āliktata ilo 1 Tessalonika, im 5 jebta kab 18 eoon. Ekwe inaaj kajjitōk ippān wōn raṇe jeṇe bar. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ṃokta riiti Pilipai 4 jebta 6 kab 8 eoon. Wōnṃaanḷọk wōt Priscilla im riiti ṃōk. Eṃṃan, koṃṃool rikaki. Pilipai 4 jebta 6 ñan 8 eoon ej ba, koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, ak ilo ami jar koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, im iien otemjej koṃwin kajjitōk kōn bōro im kaṃṃoolol. Innām aenōṃṃan eo an Anij ewaḷọk kōn joñan an armej maroñ meḷeḷe kake, enaaj kōjparok būruemi im ṃōṇōṇō ko ami ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs. Innām ro jeiū im jatū, Koṃṃool tata, kaṃṃoolol Anij, jej lo ke Anij ekōṇaan bwe kajjitōk ko ad ren waḷọk ñan e. Jej jab aikuj in inepata kōn jabdewōt, jen lōke Anij. Tōmak e. Im bok eo āliktata kōjeañ naaj riiti ilo jọteen in rainin ilo 1 Tessalonika 5 jebta. Im kōjeañ naaj bōjrak ilo eoon in jọteen in. 18 eoon. 5:18 ej ba, ilo men ko otemjej koṃwin kaṃṃoolol bwe men in ej ankilaan Anij ilo Kraist Jisōs kōn koṃ. Bwe kaṃṃoolol. Eaorōk bwe jen kaṃṃoolol Anij ñe jej bar jar. Amen. Kaṃṃoolol e kōn elōñ men ko ekar kōṃṃani. Men ko ej kōṃṃani reḷap im barāinwōt ko reddik ilo mour ko ad. Ko jej loi, ko jej jab loi, ko jej jeḷā kaki kab ko jej jab jeḷā kaki. Anij ej pād ipeḷaakid ilik iṃaan, itōrerein mour ko ad, itulik itulowa, ej pād ippād. Ej ad likōpejñak, jikin kone, iṃōn bar eutiej, ad dekā epen, dekā in lọmọọr. Anij eo ad in, ñe jej lōke e, emaroñ kwaḷọk an aiboojoj ñan kōj. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, kōjeañ naaj bōjrak ijin. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kaṃṃoolol Irooj kōn katak in, kōjeañ ar wōnṃaanḷọk wōt im continue ilo jọteen in. Jañin jeṃḷọk, elōñ wōt men ko reṃṃan kōn mour in Christian eo aṃ ekāāl, im ñe kwōnaaj pād wōt ippa im ekkatak, im ippād wōj, kōjeañ naaj pād ippān doon, elōñ men ko Anij enaaj bar jipañ kōj bwe jen bwilōñḷọk ilo mour in Christian eo ad. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, juon tōre eṃṃan, juon iien eṃṃan, Kwō kar pād ippem im kaalikkar ñan kōm būruōm ñan kōm Irooj, im kōmij jeraaṃṃan bwe kōm ar bar maroñ in ṃōñā jān naan eo aṃ, maroñ in eddekḷọk, maroñ in rūttoḷọk, maroñ in kajoor, bwe kōm jeḷā ke jabdewōt iien naan eo aṃ ej kōnono jāne, ej itok ñan kōm elōñ kōjeraaṃṃan ko kōmij bōki jāne iien ñan iien. Kiiō kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ, katak in kōn ri Kristian, mour in Kristian eo aṃ. Bar juon alen en jipañ kōm ilo am wōnṃaanḷọk ilo jerbal eo aṃ. Lewōj aolep jān dik ñan rūtto ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr. Kōmij jar aolepen men kein bwe koṃṃool wōt. Amen, amen. Jemaroñ ke kabbokbok ñan Anij, elōñ kabbokbok jọteen rainin? Ewōr ke kajjitōk ṃokta jān ad kajepḷaaktok ñan MC eo ad leḷḷap in jined kōn aikuj barāinwōt kōn jaba ko ad ilo jọteen in? Ewōr ke kajjitōk ikijjien meḷeḷe ko kōjeañ kōnono kaki? Ekwe eḷaññe ejjeḷọk, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Inaaj bar kajepḷaak in ñan leḷḷap in jined Tọọrte bwe en wōnṃaanḷọk wōt kōn iien in ad aorōk. Ñe koṃṃool.